Hér er Sigurður Vigni Matthíasson, einn af þjálfurum landsliðsins. Sæll Sigurður. Sælir, velkomnir. Takk fyrir það. Þú ert nú yfirskrifaður yfir Kimbótarhúsinu, það er rétt í mér. Jú, það er rétt. Í dag fórum fram sköpulagsdómar þar sem allir hestar sem í Kimbótdómi hér á heimsmeistaramóti voru sköpulagsdæmdir. Voru einhverjar miklar breytingar? Nei, það voru bara, ekki miklar breytingar. Það var bara svona rétt svona einhvern svona til að frá, sko, en held yfir ekki, sko. Þetta var bara, ég heldu flest við dómi bara og við komum bara vel út úr þessu og hérna, þetta flott umhverfi hérna, fór upp á fallan pall og þetta var svona á að undirbúa það svolítið að venja við það, þetta var svona að fara upp ramp og gólfi dúa svolítið en hérna, auðleiti var þetta mjög góð aðstæða og það var bara virkilega stemningin í dag sko. Nú þarf líka að huga náttúrulega, nú eru byrja strax á morgun reiðdómar, hvað þarf helst að huga að núna, hvað eru þið að passa upp á með ykkar hesta? Við erum bara að passa upp á þessi bara fesk og fín og veðrið er alltaf búin að vera með okkur. Í raun og veru fá okkar hross, þetta er ekki það heitt orðið, að þetta er bara hálfpartinn gefið þeim orku og við passum að halda þeim í skugga og annað. Þannig að ég spái vel fyrir þeim á morgun. Mm-hmm. Við bara passaði að hérna, halda bara mjúkum og góðum og passa bara að hafa orku þeim og þess áttar. Hvernig eru svona, þú ertum bara að vera hérna í nokkra daga, hvernig eru vallar aðstæður hérna? Eins og bæði Kimbótarbraut og kannski á Hringvöll? Bara mjög góðar. Vellina hafa bara haldið sig nokkuð fínt. Það er sama efni á velli og skeiðbraut og uppbytunum velli og annað. Það er svona breyting heldur senast. Senast ég vorum minna þá var allt annað efni á uppbytunarsvæðinu og bara þungu sandur og annað. Þannig að þetta eru betri aðstæði núna og það er bara kjörnar aðstæði hérna fyrir góða sýningar. Viltu lofa íslenskum aðdáendum einhverju á morgun? Já, ég er bara lofa sjói. Það verður bara sjó og það er allir eftir að gera, öll hrossin hérna eftir að gera sitt allra besta, ég klára því. Sigurður Vigni Matthíasson, takk fyrir spjallið og gangi ykkur vel áfram. Góður.